Cara meningkatkan performa laptop Asus VivoBook A412DA. Coba upgrade RAM dan juga SSD. Ikuti langkah-langkah ini. Siapkan RAM 8GB DDR4, PC 2400 MHz. Siapkan SSD 256GB, M.2 NVMe. Lepas baut-baut di bottom case. Lepas bottom case-nya. Pasang RAM untuk upgrade. Pasang SSD-nya. Pasang kembali bottom case-nya. Pasang kembali baut-baut bottom case. Untuk video lengkapnya, bisa dilihat di channel Bakulindo Laptop.